Naimbag nga agsapa kada kayo amin nga gagayam kan kakabsat nga gururay ti daytoy nga aldaw iti programa tayo nga tinamnama kabkablawan da kayo amin iti napateg nga nagan na po nga Hesukristo nga awan kuma iti malabsan manipod kada kayo nga ama da kayo nga inna da kayo nga tutubo ken da kayo nga kakaanakan ken ubeng kablawan da kayo amin, itinapatag nga nagan na po nga Hesukristo, sapay kuma, ikararagmi nga pamilya, ket adda kayo kuma latta, nga kanayon nga nasalukag, kaya nabaligi, gapu iti tulong ni Apo Diyos. Kabkablawak da kayo amin nga gagayam, iti ili ti aginaldo, iti ili ti mayuyaw, iti ili iti intero nga ifugaw, da kayo nga kakabsat dita Mountain Province, dita Kalinga, dita Apayao. Da kayo nga kakabsat dita Baguio City, da kayo nga kakabsat dita Cagayan Valley, da kayo nga kakabsat ken gagayam dita Manila. Ken dagiti amin nga dumanunan, daytoy nga programa tayo, iti daytoy nga aldaw ti kabangibang nga sulit ti Pilipinas. Kabkablawan da kayo amin iti nabaligi nga nagan na po tayo nga Hesukristo. Kastamot nga kablaawak dagiti amin nga gagayam ken kakabsat nga naayat nga mang subsubaybay ken mang tatarabay iti daytoy nga programa tayo dagiti amin nga adda iti Balasyo Taaw da kayo nga kakabsat dita Hong Kong, dita Saudi Arabia, da kayo nga adda dita Kuwait, kakabsat ken gagayam dita Australia, dita Israel, dita Jordan ken da kayo amin nga awan ti malabsan kastamot dagiti gagayam ditoy Canada, intero iti Winnipeg. Ni Apo Diyos kuma, iti mapadayawan ken kanayon nga mang bendisyon, kada tayo ken dagiti pamilya tayo. It is always my prayer to God nga sapay kuma, kada tayo amin nga kakabsat ket malabsan tayo, daytoy nga pandemya, babaen iti panagtitignulong tayo nga kararag, ta iso daytoy ti kasapulan tayo. Ala gagayam ken kakabsat tapnawan ti malabsan, ta kayomat nga church dignitaries nga pada nga ministros ti Apo, salamat kadagiti encouragement nyo, dagiti kararagyo, ket adtoyak nga makitinulong no anya ti mabalin tayo nga aramidan tapno maaramid tayo kuma jay Great Commission ni Apo kada tayo nga amin nga lapayag ket mangiganda nga awan ti dadduma nga mangisalakan ti sangalubungan ken mangted tinamnama ti tunggal pamilya nuhaan laing nga jay nagan nga ni Jesus. Ket ngarod kakabsat ken gagayam gapu ta daytoy nga ramidan tayo ket banag nga ni espirituan dawatik tin tayo amin panagdumog tapnon agkararag tayo ken dumawat tayo iti intervention ni Apo Dios. Agkararag tayo kakabsat madaydayaw ken man nakabalin nga Dios. Adtoy kami manan nga kakabsat iti daytoy nga malam. Rabii ditoy Canada ken agsapa ti Pilipinas ken dagiti dadto mga paset ti lubong. Makipagmamaysaak kadakwada Apo iti espiritu nga sapay kuma ti tuloy mo nga ilukat dagiti puso mi. Dagiti kapanunutan mi Apo tapno dagiti na espirituan nga sasaom. Adda kuma ti lugar na iti biag mi. Ken adda ti maaramidan na iti panabiyag mi. Habang urayan mi Apo tinagasat nga panagsubli ni Apo mi nga Hesukristo. Imbagam saan mi nga sardingan nga titinulong agin encourage ag pipinabiling. Aging gana Apo Dios iti panagsublem. Ket ngarot gapo tadaytoy ti pagayatang nga maisaknap kuma ti banghelyom kadagiti amin nga parswa ken dagiti amin nga lapayag. Ikararag ko daytoy nga programa mi, dagiti amin nga nakatsyon iti daytoy nga aldaw, dagiti amin nga makaawat ti Ilocano version, ikararag ko Apo ti panagtrabaho ti nasantuan ng Espiritum right now in the name of Jesus. Dagiti amin nga trabaho ti kabusor iti tangatang nga manglapod Apo Dios iti amin nga panakisaknap dagiti sasaom dadailan mi babaen iti naga ni Jesus. Ket palubusam kadi Apo nga adda manen ti maramidan na daytoy nga panagiin nadal mi iti panabiyag mi iti daytoy nga gundaway.
Salamat Apo Dios kadagitoy nga kakabsat. Karo dagiti adda ti kabangibang nga lugar, dagiti susulinek nga lugar Apo, dagiti amma ken inna nga gururay Apo, iti daytoy nga panagadal mi ti saom. Dawatik kadi Apo, iti panagtrabaho ti nasantuan ng Espiritum, ta uray nag-ina dayo kami Apo. Iti na yung pisikalan, Apo awan ti distansya na Apo, iti sangwanam. Ket mamati kami Apo Diyos, ngay tultuloy mo, ngay tungpal dagiti panggap mo, no apay dagiti saom ket maibalikas ken may sao, uray pay iti tangatang. Benesyonam Apo dagitoy nga raramatin mi nga Facebook. Tapno Apo mabalin nga dagitoy ket ruangan iti panakikasaba sa saom kadagiti amin nga luglugar. Ala po Diyos agyaman kami iti panang tarabay mo kada kami ket dagiti amin nga kakabsat anyaman ti marikriknada mapaspasaranda tatangagundaway. I pray for your intervention in the name of Jesus. Dagiti masasakit Apo tulungan kadida. Dagiti nabalod iti problema Apo nga man nakabalin. Make a way for them. Agaramit ka kaditi dalan para kadakwada Apo Diyos. Tapno malampasanda Apo Diyos dagijay nga problema. Ket Apo babayin ti kasim ken parabor mo. May sagsagana kami Apo tinagasat ngal daw nga panagsubli ni Apo mi Jesucristo. Agyaman kami nga rodapo ket binisyonam dagiti oras mo sa rinmay. Itinaga ni Jesus nga anak mo kaya na po mi kunatayo. Amen. Amen and amen and amen. Greetings kakabsat from Canada. Itinaga na po itong Jesucristo. Kaya't kung lagipan tayo, di inadal tayo, di last Sunday kakabsat, maipanggap iti gumapo, no apay dagiti kararag tayo ket saan nga masungbatan. Madaydayaw ti Apo kadagiti adu nga very inspiring nga mensahyo nga dagijay ket nakatulong iti panabiyagyo, nakatulong ti spiritual revival tayo ket kakabsat ken gagayam awan ti dadduma nga mapadayawan no saan laeng nga ni Apo Dios nga daydayawan tayo. Awan ti pulos umay kada kami ni Apo Dios amin ta isu ti gapu no apay nga takder kami ditoy. Ket salamat iti Apo ti araramiden na sapay kumaturay ti daytoy magundaway manen nga panakakadwa tayo adda ti dakkel nga maaramidan dagiti sao ti Apo nga adalen tayo. Takunana iti Isaias kakabsat ken gagayam intuno maisawang do sa sao ti Apo kunana it will not return to him void. Saan nagsubli ken ni Apo Dios nga ungaong no diket iaramid ti Apo ti panggap na no apay dagiti sa sauna ket naibalikas. So nga dawatek kada kayo amin nga gagayem ken kakabsat nga namati ti Apo habang agkaskasabaak ket ikarragan na tapno dagiti kumaisawang ko amin dagiti makadanunan na dagitoy nga sa sao ti Apo ket adda kuma ti maaramidan ti Apo iti panabiyagda madaydayaw ti Apo. Kat inadal tayo iti napalabas ti gumapu no apay nga haan nga masungbatan ti kararag tayo ken inadal tayo iti tallo kakabsat ken gagayam nga sungbat ti Apo iti kararag tayo. Anya dijay tallo nga sungbat ti Apo ti kararag tayo. Tapnohan tayo kung mga agunget ken haan tayo magsunod. Kaya number 1, when madamdama ken saan. Tinglis, yes, wait, and no. So nga dijay iti panang tingiting ti Apo kakabsat, iti amin nga agkararag ubing babaket di adal ken saan, anyaman nga lahi, dayjay iti mabasa, iti sa sao ti Apo, nga panang sungbat na ti kararag, dagiti tattao na. Kaya sapay kuma, ta iti panagtultuloy tayo nga kakadwa ginadal ket makatulong dagitoy nga adalen tayo iti panagtultuloy tayo amin nga agserbi ken kuana. Ket ala awisan ta kayo garod tatang aldaw ta ituloy tayo man nga adalen daytoy nga topic nga makita yo ti screen nyo. Ti topic tayo tatta nga second Sunday iti August. Kat datoy, ti kondisyon ti Apo ta masungbatan ti
karkararag tayo. Ti kondisyon. Kaya't kung may palagip kada kayo kakabsat nga uray ti Apo gayam. Kat adda dagiti kondisyon na, adda dagiti kwalifikasyon na nga masapol nga imit tayo tapno aramiden na jay daw-dawaten tayo. Anya gamin ti kondisyon, pastor? Ti kondisyon ket kastoy. Kanayon nga agrugi ti no ti Ilocano wenno if iti English. Kunana no aramidam daytoy, aramidek daytoy. So no mamimsan tapno may sagana dagiti panunot tayo, uray met datayo nga parents iti naindagaan nga real life. Adamit dagiti kondisyon tayo no mamimsan. Tapnohan nga ma-spoil dagiti anak tayo handa marwam, masapul masurwanda, ket no maminsan adamat ti kuna tayo nga anak, no aramidam daytoy, ket kastoy met ti aramidan mi. No ipapatin mang eskwela, taadda ti honor mo, wenno makatulpos ka, ket kastoy ti aramidan tayo. That is a condition kakabsat. Dijay ket mangmangted ka ti kondisyon, tapno no inaramid mo, naragsak isuna, taadda inaramid na, ken naragsak kamat nga mangted iti anyaman nga kayat mo nga ited. So uray gayam ti Biblia kakabsat, adda ti duwa nga nakita nga kondisyon ti Apo iti tattao na nang nangruna no pagtutungtungan tayo ket kararan. Ket amok ken patsek ayaten nga gagayam nga dumdumngeg iti daytoy nga aldaw. Nga nagadu dagiti karkararag tayo nang nangruna launa iti daytoy nga pandemic. Nga adu dagiti mabutbuteng no anya ti mabalin nga mapasamak kadakwada, mapasamak dagiti annakda, mapasamak ta etende iti biag. Daytoy ket natural iti tao nga normal. Nga agdanag tayo no mamingsan. Anya nga igarod tahan tayo nga hawak ti biag tayo. Adda ti humahawak iti langit. Ket ikasta tayo nga makitungtong makibargain kini Apo Dios ket babain met ti kararag. Sut gapuna kumang importansyahan tayo daytoy nga kararag nga topic. Tapno dagiti araraw tayo, dagiti kararag tayo kuma ket makadanon ti trono ni Apo Dios ket umay kumamat ti resulta na winusungbat na kada tayo. Can we say amen? Isong ano dijay ti kayat mo nga adda dagiti kararag mo may paay ti bagim, may paay ti sakit mo, may paay ti anak mo, may paay ti septiyo nga pamilya, dumalan amin dagita ti panagkararag. Ket kitain tayo man no anya dagiti very simple nga condition ti Apo, haan met nga narigat. So gapo na nga awisan da kayo nga kadwa anak, taupradan tayo man ti Biblia tayo no anya ti mabalin nga may suro manen ti Apo kada tayo tatangal daw. So, dahito yung kakabsat ti kondisyon ni Apo Diyos sapay kumata makita yo at dati kondisyon ni Jesus nga makita tayo iti sa una. Ada ti dua nga ipresenta kada kayo nga kondisyon ni Apo Diyos no kayat tayo nga maala dijay kayat tayo kenkwana. Ket sakbay nga kitain tayo dito dua nga kondisyon ni Apo Diyos ket basahin tayo pa'y dijay sa una iti John chapter 15 verse 7 iti NIV. Kunana iti John 15:7 kuna ni Jesus no agtalinaed kayo kanya ken agtalinaed dagiti saok kada kayo dawaten yo ti anyaman nga kayatyo itinagan ko ket maited kada kayo. Kayat kuman kakabsat nga may samaysain tayo ta importante launay daytoy. Sino ti agsasao iti Matthew, Mark, Luke, and John nga kunada nga four gospel ni Apo Jesus. So ano kunada nga four gospel,
ti kanayon nga sa sao ket ni Apo Hesus. Ket adda ti maysa nga insauna, insawang na nga naglawag nga kayat na nga mapasamak kuma. Daytoy umuna. Ket nagrugi iti sao nga nu. Jay sao nga nu ket maysa nga kondisyon. No aramidam daytoy anak ko, ket aramidik mo't daytoy. So ti umuna nga kondisyon ti Apo kitain tayo nga absat. No agtalenayid kayo kanya. Sino ti pagtalendan tayo? Ni Jesus. Dayta ti umuna. Ken ti maikadwa nga dawat na no agtalenayid kayo kanya, ken agtalenayid ti anya daytoy. Saok kada kayo. DJ lang met ti dua nga kayat na daytoy. Umuna nga kwalifikasyon ti Apo dalawa laeng. Kakabsat nga eten nga dumdumngag. Iti John chapter 15 verse 7, makita tayo nga kuna ni Apo Jesus. No is a condition, agtalenaan kayo kanya kayat na sawen, haan nga ni elder, haan nga ni pastor, haan nga si asinuman, ngam kanya, sinutag sa sao ni Apo Jesus. No agtalanaid kayo kanya kuna na, if you remain in me. No agtalanaid kayo kanya, dayta iti daw dawatek, hanak kuma nga sinsinaan kada kayo. Dayta ti maysa nga daw dawaten ti Apo. No adda ti relasyon tayo kay ni Apo Diyos. No inawat mo isunay ti biyag mo, kas manubot ken mga isalakan mo. Saan mo kuma nga panpanawan isuna, agtalenayid kayo kuma iti relasyon nyo ken kuana. Inayon ko ti bakit, agtalenayid tayo kuma, amin. Anya di ko na nga kanya, sino ti agsasao? Ni Apo Jesus. Dahito iti umuna nga dawat na. If you remain in me, kunana no agtalenayid kayo kanya. Dayta ti pakaragsakak unay. Hanak ko mga sinsinaan. Ken maikadwa agtalenayid met kuma ti saop na daytoy. Saop kada kayo. Kaya't na sauen dayjay naad-adal tayo nga sa sao ti Apo idinamati tayo. May panggap anya ti babagati sao ti Apo, agmisa tayo, agkararag tayo, agtulnog tayo. Dagijay dagiti napasbasa tayo ti sao ti Dios. So nung makita tayo ti John 15:7, ket adda ti dua nga kondisyon ti Apo nga nagrugi ti sao nga no. Iti English ket if. Basahin tayo damdama. No agtalenayid kayo kanya, ken no agtalenayid ti sao kada kayo. Wow. Adda ti aramidan na. Ituloy kitain tayo, di basahin tayo. Anya ti aramidan na, daytoy. Dawaten nyo ti anyaman nga kayatyo itinagan ko. Again, haan nga nagan ti leader, haan nga nagan ti si asinuman, ngem tinagan ko kuna ni Jesus. Can we say amen? Itinagan ko. Dawaten nyo, ti anyaman nga dawaten nyo, itinagan ko. Naglawag na itakakabsat, isulang ti pagkararagan tayo, ken umasahan tayo. Ket kunana, maited to kada kayo. Kayat mo kadi, nga mailisi ka, iti daytoy nga pandemic kabsat. Dayta kadi ti maysa nga kararag mo. Kayat mo kadi nga mailisi kayo nga pamilya. Kakabsat hanto nga makita daytoy nga kalkalabanen tayo. Hante amo ti mabaling nga pangalaan tayo, no di igaman tayo, or di angin, winumang sagid ka na tayo. Kakabsat, saan tayo nga makita daytoy nga pandemic, daytoy coronavirus nga nag-outbreak iti daytoy nga panahon tayo 2020. Ket ti panglaban tayo laing kakabsat ken gagayam ket ti kararat. Ket adad to'y tata ti may kaskasabat isang wanan nyo. Ti kabsat nyo nga ipalpalagip ko
no adda ti Biblia tayo amin basaan tayo tapno dinggan kuma ti Apo dagiti kararag tayo. Simple lang met ti kayat na agtalinaid tayo kumaking kuana ken ti sauna kada tayo tapno kunana ket dawatin nyo ti anyaman nga dawatin nyo ket maited to kada kayo madaydayaw ti Apo. Madaydayaw ti Apo saan gayam nga narigat met nasulutan iti kayat ni Apo Jesus nga ibaga. Agyaman tayo pa iti imbaga na di kariknana. Kunana agtalinid kayo kumakanyak na kayo nga gagayem ko. Malagip yung kadi nga iti maysa nga panangibilang ni Apo Jesus karag iti anak nakit gagayem. So nga no adda relasyon ni naramid tayo ken kuana. Agtalinaad tayo kuma iti relasyon tayo ken ni Apo Diyos. Hantay ko mga panpanawan ni so na tagpagpakasi. No kayat tayo nga masumbatan ti kararag tayo ko na remain in me kuna ni Apo Jesus. Agtalanahid kayo kanya. Ken agtalanahid met kuma isaok kada kayo. Amok agmismisa tayo amin. Nang nangaygang tayo ti adu nga sasaw ti Apo. Sapay kumata pagtalanidan tayo dagijay, iti kaunggang ti puso tayo, iti panunot tayo, tapno ti kasta kakabsat, kunana amin dagiti dawaten tayo, maited to kada tayo. Madaydayaw ni Apo Diyos. Isu nga, ituloy tayo man nga adalan, daytoy kakabsat nga sa sao ti Apo. No dagiti makaawat ti English kakabsat. No nalaklaka nga maawatan nyo, ibasak man ti mabit kada kayo. Kunana iti English, iti New International Bible Version. If is a condition, you remain in me, and my words remain in you. Ask whatever you wish, and it will be done for you. Amen. Kunana, if no agtalinaid kayo kanya, kunana Apo Jesus, ken patimat jay sao kumakada kayo. Ket kunana, ask whatever you wish. Dawatin nyo, dagiti anyaman nga kayatyo nga dawatin kunana madaydayaw ti Apo. Ket it will be done for you. Amok ti adu nga kararag tayo tatta, ket mailisi tayo kuma iti daytoy nga pandemya. Adu tattan ti countries nga kumarkaro ti outbreak daytoy nga pandemya. Ket adu ti agsilabasan nga ibagbaga dagiti Facebook ag sinukat nga kunada nga nangrugin iti panagtatak iti 666. Wenno anyaman dagita mabalin nga pagbutngan tayo. Ngem kakabsat iti pinaka-safety nga ipakpakaasi ti Apo agtalinaid tayo kumakin kuana. Ken dagiti sao na kada tayo tapno anyaman nga dawaten tayo. It will be done for you. No kayat mo nga maisalakan ka, kayat mo nga mailisi ka, iti daytoy nga sakit, it will be done to you. Anyaman ti kayat mo nga dawaten, daytoy ti maysa nga concern ko, kada kayo nga gagayem nga kararag ti balbalayo. Simple lang ti kayat ti Apo, agtalinaed tayo kenkwana, ulit-ulitik kenkwana, haan nga relihiyon, haan nga tao, ngem ni Apo Jesus mismo, ti pagtalinidan tayo kumangamin. Madaydayaw ti Apo, ken ti sao na kumanga inawat tayo, pagtalinidan tayo, itibiyag tayo. Dahito iti umuna, na i-share ko kada kayo, nga maipanggap ti kasta tayo, tapno masungbatan dagiti karkararag tayo. Ti maikadwa kakabsat, nga ibingay ko kada kayo kat daytoy 2 Chronicles 7:14 ti King James, may samanen nga kondisyon. Nga kayat ko nga tunggal maysa nga ayaten
nga agkarkararan ken namati ken ni Apo Dios. Ket maawatan tayo kuma daytoy kondisyon ti Apo met ti Old Testament. Tajay inadal ti tatay ket ni Apo Jesus iti New Testament. Anya ti kayat ti Apo nga maaramin. Kunana, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and I will heal their lands. Kakabsat ken gagayam. Iti ESV translation, English Standard Version. If my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I hear from heaven and I will forgive their sins and I will heal their land. Kaya't kuman, nga basahin tayo ti Lucano. Iti NIV, New International Version. Maikadwa nga kondisyon ti Apo no kayat tayo nga maagasan, masungbatan ti kararag tayo, ma-spare dagiti probinsya tayo, ti munisipyo tayo, ti barangay tayo, dinggen tayo amin, ti sao ti Apo ket saan nga agbaliw. Final day to yan. Saan pa'y nga mabaliwan kakabsat ken gagayom. Kunana iti Lucano, ti 2 Chronicles chapter 7 verse 14, mabasa nga kastoy. No dagiti tattaok anaayaban, kayat nasawen Kristiyano dagitoy. No dagiti tattaok anayaban, kunana ket agkararagda kanya. Again, isuna ti pagkararagan kanya. Awan ti daduma ket agbabawida ken talikudanda dagiti dakas nga aramiden da ipangag kuyda madaydayaw ti Apo. Manipud langit ket pakawanet dagiti basbasol da. Amen. Ken agasak dagiti sakit da. Ken parang ayek manen dagiti dagdagada madaydayaw iti sibibiyag nga Dios. Anya ti aramidan tayo, tamaala tayo jay tallo nga yes ni Apo Dios. At damat ti tallo nga aramidan tayo. Ket kayat kuman nga binbinsaan tayo kakabsat. Ayaten nga kakabsat. At dalang ti pararamid ti Apo iti tattao na. Iti teksto tayo ti 2 Chronicles 7:14. Umuna ket pakaasi ti Apo kadagiti tao nga inayaban na. Kayat nasawan datayo nga Kristiyano sikakan siya ama ina no alam hiahaan namati diyan namati ay Apo Dios adda iti ipaaramid ti Apo no kayat tayo nga maala jay talo nga wen ni Apo Dios. Adamit ti kondisyon ni Apo Dios nga talo. Ket daytoy ilawlawag ko iti daytoy nga gundaway. Umuna nga kondisyon ti Apo tapno maala tayo jay talo nga wen wenno yes ni Apo Dios ti kararag tayo. Umuna kunana inadresa na pay dagiti amin nga inayaban na. Kayat nasawen no may saka nga nangawat ken Apo Hesus, may saak nga nangawat ken Apo Hesus, datayo tinaayaban nga makuna nga Kristiyano. Can we say amen? Datayo dagiti naayaban nga Kristiyano. Amin tayo. Han mo ilaksid ti bagim. No kunana, no dagiti tattao nga naayaban kunana. Ket agkararagda. Dahito iti number 1 nga ipakpakaasi na.
Agkararag tayo kadi kakabsat. Wenno kanayon tayo letan nga agri-riring amhan tayo met nga konsultain tinangigam ti langit ken ti daga ken adda ti kabailan nga mang kontrol iti daytoy nga pandemya. Kakabsat ken gagayam umasidig tayo kuma iti sakaanan ti Apo iti tuming tayo iti panagkararag dayta iti umuna nga kayat ti Apo nga dawaten kadagiti naayaban nga Kristiyano. Alangan no agkararag dagitihan nga namati. Datayo itayaban ti Apo kunana, if my people who are called by my name. Ti Ilocano, no dagiti taok nga nayaban tinagan ko. Number 1, ket agkararag da. Dayjay kumati number 1, ngayon tayo amin aramidyen ken project ken tatanga 2020. Agkararag da. May kadwa nga kwalifikasyon nga Apo Diyos agkararag da ken number 2 agbabawi da. Adu dagiti tayo babawi nga nagkurkurangan tayo ti Diyos. Uray iti government tayo, uray iti corporate sector, individual. Tunggal may sa kumaada kumati panagmaymaysa tayo nga agbabawi. No anyaman tayo tayo nga nakasaksaktan niya Apo Diyos iti panagbiag tayo. Anyaman dagiti sinalungasing tayo nga paglintigan ti Apo. Tano ti gobyerno ket adda ti salungasingin tayo mibalod tayo. Imbagtahan nga mibalod ni Apo. Ngem ti ibagbaga na lang no kayat tayo nga maala di jay. Yes ni Apo Dios. Ket number 1 agkararag tayo kuma. May kadwa agbabawi tayo kuma no anyaman tin tayo malagip. Ngayon tayo nagbasulan. Ken may katallo agkararag tayo, agbabawi tayo, ken hanlain nga agbabawi, ken ngem talikudan dagiti nagbasbasulan da. Talikudan da dagiti nagbasbasulan da kunana. Daytoy lang met iti requirements ni Apo Dios. No kayat tayo nga masungbatan ti kararag tayo. I am calling dagiti amin nga barbarangay. Amin nga munisipyo, probinsya nga dindingeg iti daytoy nga aldaw ti sao ti Apo ket agtananaid uray siya sinno ti tumakder nga mangibasa the word of God remains forever. Uray sinno ti tumakder ubing bakit lakay di adal wenno saan the word of God remains forever. Ti mensahe ti sao ti Dios ket saan nga mabaliwan. Isulat ta ti bagbaga ti Apo kunana. No dagiti tattao nga nayaban. Meaning to say, dagiti Kristiyano nga naikalat-kalat ti entero nga lubong. Ket agkararag da may sada, ken agbabawi da, ken talikudan da dagiti basbasol da kunana, maawat danto ti ismail ni Apo Dios ijay langit. Iti panagisim ni Apo ijay langit. No aramiden tayo daytoy tallo nga ipararamid ni Apo Dios kada tayo, aramiden namet daytoy part na. Dahito iti part tayo. Ket ipakita kada kayo mat. Dijay part ni Apo Diyos. Dahito kakabsat yan gagayam. Manaydayaw ti Apo. Thank you Lord. Dahito iti part ni Apo Diyos. No aramidan tayo di para aramid na. Jay qualification na. Jay requirements na. Dahito mat. Ti bagbaga na aramidag mat kada kayo. Kasla daytoy ket tungtungan. Daytoy ket tulagan. Ni Apo ket makitultulag ti tattao na manipod didi. Ingga na tatta. That is how He build relationship to His people. Ket maysa nga tulag na kunana no aramiden nyo daytoy if my people who are called by my name. Ket kunana agkararag da agbabawi da ken talikudan da dagiti nagbasbasulan da. Kunana ti verse 14 metlaing. Then, kunana, dinggag manipod langit dagiti kararagda. Can I hear an amen? Dinggag manipod langit dagiti kararagda. Wow! From heaven, manipod langit, nga pagapwan ti tulong tayo, iti biyag tayo, iti proteksyon tayo kunana. I will hear from heaven. Dinggag manipod langit dagiti kararagda. Meaning to say, plural daytoy. Dagiti tattao
God is calling a corporate prayer kuma. Simsimbahan. At ako mati pa nagmaymaysa nga agkararag. Lural kakabsat agkararag da. Daytoy kuna nadinggap dagiti kararag da. Saan laing nga maymaysa kumata agkararag am amin tayo. Are you praying for your family? Sapay kumakakabsat. Tayo tuloy tayo nga ikararagan. Dagiti ten tayo itibiyag. So daytoy itiwan nga umuna ni Apo Diyos. Dingget dagiti kararagda manipud langit. May kadwa nga ramidek ko na ni Apo Diyos agasak dagiti saksakit da. Anyaman dagita nga pandemic nga klase nga sakit ko na kaya ni Apo Diyos nga agasan. Kaya ni Apo Diyos nga ilisi dagiti tao na madaydayaw ti Apo. Masapul lain kuma nga uray ibagbaga ti Apo daytoy ti partner ni Apo Diyos, tingin nyo amin kakabsat ng gagayam, ket ti government. Imbagak idi, at dati talo nga inordenan ni Apo nga legal ti langit, church, government, and family. Dagito iti partner ni Apo Diyos nga may tungpal kadagiti plano na. Ket no adda kuma iti protocol ti gobyerno nga ibagada nga ramidan tayo, ket suruten tayo kuma. Apay pastor, one tadda iti Romans chapter 13 verse 1 nga agpababa basahin nyo iti Bibliayo kunana respect people on authority. Respetaren nyo kuma dagiti tattao nga adda ti otoridad. Taawan iti adda ijay nga haan nga ti Apo ti nangituyang nangisaad. So nga kayat mo man minusaan, imbotos mo man minusaan, no dijay ti adda ijay intayo kuma respetaren tayo sutin tuyang ti Apo para ijay nga tiyempo. Ket mabalin nga damit ituyang na nga paramet kanay ti sumaruno nga dispensation wenno tiyempo. So nga dijay lang met ti kayat ti Apo respetaren tayo isuda tapno adda kuma ti urnos 1 Corinthians 14:40. Iti verse 13 kunana God is not a God of confusion. Saan nga ti Diyos tayo ket Diyos ti confusion. So suruten tayo kuma, dagiti protocol ti gobyerno tayo, tapno di kasta dati urnos, ken tapno di kasta han nga gaputa ko natin damot ti Diyos tayo, nga maagas kada tayo ket han tayo nga sumurot kadagiti protocols, dejay met iti saan nga nasaya. So kakabsat kunana, daytoy taaramidan ti Apo kada tayo. Dinggen na ti kararagda, agasan na dagsaksakit da. Amen. Ken, kuna na ti number 3, agasak pa'y dagiti dagdagada. Tida duma translation kuna na, ket parang ayak manin. Dahil tati kuna na ito'y. Yan. Iti NIV. Ket parang ayak manin dagiti dagdagada. 2 Chronicles chapter 7 verse 14 ayat 10 nga kakabsat. Isot gapuna nga itatan sapay kuma tagragragsak tayo takas la mapit picture tayo ay kasjay gayam ti kayat ni Apo Diyos. Manipod ti Old Testament ada kondisyon na ingana ti New Testament adamot ti kondisyon na. Ti kondisyon kahit saan nga narigat. Tawan matin tayo baklayan. Ngam i-comply tayo lang, tungpalan tayo lang, no kayat tayo, nga maala tayo di daw-dawatin tayo. Amen. No kayat tayo nga maala di daw-dawatin tayo, awan ti daddumain tayo pagsarmingan, iti aramidan tayo, nuhaan nga di written word of God. Diyan nakasurat iti sa ti Apo nga suruten tayo amin. Amin nga naman ti dahil sa ti Apo ti pagbasaran tayo the standard measure of our faith. Amen. So daytoy iti good news today kakabsat ken gagayam no aramidan tayo daytoy tallo agkararag tayo, agbabawi tayo, talikudan tayo, busulan tayo, maala tayo daytoy, talo nga,
Yes niya po Diyos. Ti 2 Chronicles 7:14, dinggit manipod langit dagiti kararagyo, agasak desak sakityo, ken agasak pay dagiti dagdagayo, madaydayaw ti Apo. Nalpasan ti pagribingak kakabsat, ket no aramidan tayo para kada tayo daytoy. Apay nga ipukpukaw ko daytoy kakabsat, panakirelasyon ken ni Apo Dios. Wan ta kuna ti conclusion tayo ti John 15:5. Kuna ni Apo Jesus, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruits. Apart from me, you can do nothing. Kuna ni Apo Jesus dito yung amin kakabsat. Basahin tayo kuma di Biblia tayo. Kuna ni Apo Jesus, siya kipuon ti ubas. Da kayo dagiti sanga. No agtaleneg kayo kanya kunana ado ti may bunga yo. Tano awan nak apart from me kunana. Awan ti pulos maramidan nyo. Dahil yung kakabsat ket nakabutbuten. No umadayo ka iti presensya ti Apo. No agbackslide ka tay iti pagarup mo ket kayang-kayang tanapigsa ka pay. Kabsat haan mo kaya. Nalawag iti sangwanan yung makikita tayo ti sao ti Apo ti John 15:5. Kunana no awan ti pulos nagpigsa di jay nga sao pulos maaramidan tayo. So nga ti dayto nga tiyempo ti pandemic kakabsat. Di lang mabalin nga maaramid ko, maitulong ko kada kayo. Ti pamatik nga awan ti distansya ti panagkararag. So mauray nag-inadayo tayo, anyaman ti lugar nga ayan nyo, no patsin nyo, nga adda ti maaramidan ti Apo. Agko-connect tayo ti panagkararag. I have seen a lot of miracles in my life. Iti panagtultuloy kong agtulnog ken ni Apo Diyos. Panangbaklay tayo ti cross tayo ken sumurot tayo ken kuana. Adu dagiti nag-aramid ti Apo nangaskas dao. Nga kayat ko kumangahan tayo nga mamis. Habang adda pa iti bundaway, let's work. Agtrabaho tayo para ken kuana. Takunana iti maysa nga kanta, nga hangkupulos nga may plipatan. Only one life, how soon it will pass. May salain ti biyag nga lumabas to. Whether you like it or not, lumabas to dito nga biyag tayo. Only what's done for Christ will last. Ket dagiti lain na aramidan tayo, iti Apo ti agnanayon. Dagiti amin nga accomplishment tayo dito'y lubong will pass. Ti kinasikat tayo will pass. Ti adult tayo will pass. Ti kwarta tayo will pass. But only what's done for Christ will last. So give to Jesus all your days. He's the only life that pays. If you recall, you have just one life. Dahil tati ko na iti may nga kanta. No panpanunutin tayo, may salang tibiyag tayo. Naturidak nga may baga. No adda ko mati may bagat ta nga kuna na duwa talo tibiyag ko. Adda ko matalo nga tiyansang. Ngam gaputa may sa tibiyag tayo. Ited tayo kuma iti biyag tayo, ti may nga puso tayo kay ni Apo Diyos. Ti isulaing iti only one that pays. Isulang tinangbayad ti biyag tayo. Nupan panunutin tayo, may salang iti tiyansa tayo. So ngahan ko kayat kumanga mamis tayo ti opportunity. Adu ti paay ti Apo ti tattao na, adu ti sunungsung bata na ti kararag da, adu ti nag-agasan na ti sakit da, adu ti pinarangay na. Hante ko mamamis di ay. Kumpit tayo kumakin kwa na yung relationship. Hante ko mga sinsinaan isuna. Dahil ito'y tipakpakasi ni Apo Diyos ay ten nga kakabsat. Agtalinay tayo kuma. Ken kwa na. Ken ti sauna. Tibiyag tayo. Ket amin dagito'y kunana. Nga daw-dawatin tayo itinagan na. Maited to kada tayo. I wish you the best and good luck. Kakabsat ken gagayam. Naibingay ko ti aramidan tayo, tamaala tayo ti kayat tayo. Umuna panagtalinaed ken ekwana ken Apo Jesus,
ken ti sa una itibiyag tayo. Ken may kadwa, tinadal tayo, iti Chronicles, kararag tayo kung makingkwana, agbabawi tayo, talikudan tayo, tinakurkurangan tayo, ket maala tayo di talo nga yes na, kunana, dinggit ti kararagda, agasak sa sakit da, ken parang ayip, iti dagada. Kakabsat ken gagayam, na ibagakon, ket ti mabalin nga ramidan di tatta, oras man, ngayon tayo mat ikan ti gundaway. If you really love your loved ones, if you love your family, awisan da kayo tatta nga gundaway, nga makipagkararag kanyak. Anyaman kayan nyo, isardin nyo kumati mabiit, tag may sa tayo nga kararag, para kadagiti ay ten tayo tibiyag. Tati apo, ket dumnid pa iti kararag, ingga na kadagitoy nga chimchimpo, madaydayaw ti apo. Ayaten nga kakabsat, dawatik man, nga makipagdumog kayo kanya kitag kararag tayo. Apo Diyos nga man nakabalin kay manangasi. Salamat iti dayto nga gundaway marik nami iti panagtrabaho ti Espiritu Santo. Ket addada dagiti kakabsat nga nakasyuntat nga gundaway nga karkararag. Apo Diyos ammom ti mapaspasaranda. Ammom Apo Diyos no anya dagiti specific nga daw-dawaten dakin kaama nga nasantuan. Anyaman Apo Diyos dagita nga problemahin da. Anyaman Apo Diyos dagita nga pagdadaanan da. Daytoy man ket emotional problems. Daytoy man ket problema Apo iti pamilya. Daytoy man ket problema Apo iti asawa da. Iti trabaho da. Iti pamilyada, ikararag ko Apo right now, iti special intervention. Tinasantuan Espiritu Santo. Idawat ko kadi Apo, iti nasantuan, kinabertud nga dara ni Apo Hesus Kristo. May sukumaapo ti pang-cover mo, iti tunggal may nga karkararag, nga anak mo, tinay iti magundaway, I declare in the name of Jesus. Mainayo na kadakwada Apo Diyos nga mangkansel kadagiti amin nga trabaho ti sitnget, iti panabiyag da, iti pamilyada, iti trabaho da, iti barangay da, iti munisipyo da, iti probinsyada, iti naga ni Jesus. Apo Diyos itultuloy mo kadinay sa yangkat ken aramidan, dagiti naimbag nga planong ti tunggal pamilya, iti pinagtipon mo ti pamilya, iti inikamiso dati misyon kan vision nga ramidan. No Apo Diyos rurugyan ti kabusol nga dadailan, cancelen mi itinaga ni Jesus. In the name of Jesus. And Apo Diyos, right now, no adda ti masaksakit nga gagayem kan kakabsat, anyaman, adadaman ti balbalay da, adadaman ti hospital, agda-drive daman Apo, ideklarak mo't Apo ti panakaagas to be upon their body in the name of Jesus right now. Itinagan mo Apo Jesus at dati panakawaya-waya. Itinagan mo Apo Jesus at dati panakaagas. Itinagan mo Apo Jesus at dati panakaisalakan. Sud ka po na Apo Diyos, dagiti nalpas ng trabaho miti cross, we are now claiming our portion today in the name of Jesus. Salamat Apo Diyos kadagiti inaramid mo, iti daytoy manen nga napalabas nga lawas. Agyaman kami kadagiti naagasan, agyaman kami kadagiti winawayaam, agyaman kami Apo dagiti na-revive, itultuloy mo Apo Diyos nga agaramid ti nakaskas dao, ta may tultuloy kuma nga may tagtag ay ken may tantang dudo, iti napatid nga nagan mo Apo Jesus. Awan ti sabali nga mapadayawan no hanlay nga si Kaapo, kasi kaamin ti mga aramid ka dagitoy, we are just your instrument. Sat gapo na nga amin nga dayo ken gloria, si kalaing Apo ti may daydayaw, si kalang ti may tantanok nga awan ti sabali. Itultuloy mo kadi Apo nga isalakan no adapay dagiti saan nga naisalakan. Tultuloy mo kadi Apo Diyos nga agasan dagiti kakabsat nga agsang sangit right now, iti pan nakaagas to be upon their family, to be upon their loved ones. Iti Pilipinas man wenno ditoy abroad. Apo Diyos ammo nga ti imam ket saan nga baba nga tumulong ken manggaw at ken mga extend ti tulong kadagiti Apo agsang sangit ti daytoy nga gundaway ken nagkarkararag ken ka. Makipagkararagak mat Apo kadagiti amin nga kakabsat
nga nakatune manipod ni start dahito nga programa yung ganatatta dahil kakabsat ijay Saudi Arabia, kakabsat ijay Hong Kong, kakabsat ijay Kuwait, Apo Diyos anyaman ti pagriligatan dagito yung kakabsat kay kakailyan ikararag mi Apo ti pa nakawaya-waya to biya pandem dagiti Apo naawanan ti trabaho kayat ikararag mi Apo ngano close mo iti sangwanan mangilukat ka kumaapo iti backdoors para kadagwada saan mo kadi nga baybayan ni Apo ited mo kadi dagiti masapul da ken liwliwaim kadi biagda ken ti pamilyada nga napanawan da ti Pilipinas. Salamat Apo Diyos uray pa no hang kumainagana ni Suda tanagad aduda Apo Diyos ammum dagiti kakabsat nga karkararag ti dato nga gundaway. Sabitam kadi Apo dagiti kasapulan da. You meet Lord their need in your own special way. I pray today in the name of Jesus. Kakabsat ken gagayam awatin nyo kuma. Dagita nga sungsungbat ti kararag you by faith right now. I am declaring by faith in the name of Jesus. Receive it right now. Your healing, your revival in the name of Jesus. Di pa nakaisalakan dagiti pamilyayo. Maawat yu kuma to be upon it. Maaramid ko mga kasta by babaen ti pamatiyo nga ikabil yung abukil at dakumati maaramidan ti Apo iti tangatawen para kanita etenyo iti biyag. Madaydayaw itinagan mo Apo Jesus. Biyaman kami Apo ti pangaramidam. Kaya nagiti kakabsat nga ay ayatan iti Ifugao, di Aguinaldo, di Isabela, di Quirino Province, Mountain Province, di Baguio, di Manila, anyaman Apo Diyos dagiti kasapulan dagito yung kakabsat. Apo Diyos nagadado, nakatatidog nga listaan, Apo ammum, dagiti kasapulan da Apo. Isabit, sabdam ka di Apo, I pray, in your own special way. Salamat Apo Diyos, kan uray dagiti gayam, dito Winnipeg, dito Manitoba, dagiti amin Apo kasapulan mi, i-provide mo ka di Apo nang runa iti covering mi, iti dahito yung pandemya. Tapno awan ko mati mapiktaran kada kami, ken malampasan mi kumaday ito yung Apo Diyos by your grace and mercy. Salamat Apo ti pangaramidam. Kukwam ti amin nga dayaw. Kukwam ti amin nga panagyaman. Ited mi ken ka, tas ikalaeng ti mapadayawan nga awan ti daduma. Salamat Apo Diyos ti naramidam ti dayto nga malam. Ken agsapa kadi daduma nga countries. Tultuloy mo kadi Apo nga pagpalaan. Dayto yung Apo Diyos nga sasaom. Kita agbalin ko maapo nga sibibiyag nga tinapay. Tina espirituan a panabiyag mi. Salamat kadag ti amin nga kakabsat nga nakijoin tatangal daw. I-bless mo ti biyagda, i-bless mo ti pamilyada Apo Diyos, i-bless mo ti trabaho da. Kaya dagiti ko maamin nga dumanunan to dayto nga mensahe. Apo Diyos sapay ko mataumay kada kami. Di pa nang respeto mi, ijay imbagam iti saom. Di pakpakaasin mga panagtalanid mi ken ka, ken panagtalanid dagiti saom nga naigan mi iti puso mi. Tapno di kasta amin dagiti karkararag mi. Ket maaramid mo kada kami. Salamat Apo Diyos ket daytoy tinkam pagmaymaysaen may pagpakasi ken idaw dawat para titunggal maysa ken para kanita etin mi iti biag itinagan ni Jesus nga anak mo ken Apo mi kunatayo amin ti amen and amen. And now may the love of the Father, the grace of the Son, and the communion of the Holy Spirit be with you all. Salamat kakabsat, benisyonan na kayo kay ni Apo Diyos, kat akikita tayong tumanan, itikas to yung oras no Domingo. God bless you all.